የክልል ጥያቄ ተመለሰ ወይ? Hedonna anfoommo, ledo'ne hee'noommo. Mangiste ikki mootimma adhi kuni manna hiikkaraati hiikka mararaati yaannohu. Wole hoongiro federaalete woshshamawo gede assate hasattooti badhee nooti. Ilte taaloho, sharrante taaloho, loosse taaloho, lossite taaloho, xaaffe taaloho. Dandiinayikkireeti yinayire dandiine leellinshoommohura konni ka'a agaraankehu dandiinayi coyetilla. Kayi Sidaamu ninke umonke gashshinoommo mangiste jawa ikkinoommota mulenni anfeemmo. Wo'ma huuroyi kaajjino. Tonaasette settawu maarote diri qooxeessira Miniliki layinkihu olantonni qeelante Itophiyu mereerima mootimma biso ikkasera albaanni Sidaamu daga umiseta ikkitino mootimma afidhinota umisehu budu doni, umise amma'nonna umise afii noose daga ikkase dhagge kultanno. Hatte yannara albaanni Sidaamu dagara umiseti kaajjado gashshootu tantano noosetanna tenneno honsikki sanira hanaffino Sidaamu xintu mootimma woy Sidaama dayinaasti yine xawinsanni. Dagate aana addi addi raginna daninni babbaxxitino iillitino xiiwonni kainohunninna bi'ree waro Sidaamu afii umisi fidale afi'rinokkihura tini xagge shiimunni calla borreessante gattino. Sidaamu daga dhaggese giddo iillannose gadadishshanna hattono kado hamii'ni yite adhite heedhe diegentino. Wolaphinatisera mittu lipheessira nafa deantukkinni sharrantanni techora iillitino. To successfully resist colonization and maintain its independence, thanks to its reforming emperor, Menelik II. Atse Miniliki qodhaano Sidaama qasse Itophiyu Impayere giddora qolate daggu wote assinoyi sharro rezistaanse yaate. Anga dieemmo, kadawu diinira anga diuyineemmo, Sidaamu wolaphiteyo umose dandiiteyo gashshootu biso afi'noho yine sharrammi sharro. Hakka wote dandiinina urdetenni dandaa hoonge hayyote qeello. Dejjaazimaachi Basha Abooyye qodhaasine Sidaamira dagguta qanse ho'la hoongeenna e'eta ejjeettichu Baallichu Worawo Sidaamu giddo noora jawa jawa ejjeetto olamaasinera manna beehe daye qodhaasine beehe gude hakkoye gudi beehe darga darga iillishi gedensaa hiisseyo noowa heedhe hakko guddawo gede mittee daggunkero hodhine danfeemmona noowa heedheenna hakko gari sharrantine hakka gudde yeenna wottaaddaransa gundeenna agurte shiimu manninna Dejjazimaach Basha Abooyi calla xuuqqeete agurte shawara hadhe. Hatto yaa mayyaate dandiiniro rezistaanse urdetenni hoongiro hayyote sharrammanni dirooti yaate umi feeze. Sidaamu koye Afriku buudira xa hee'noommo suudi mangistubba uurritara albaanni tonaa sette honsayina lamete sittayina lamete akkawaawe qooxeessira Sidaamu umisi mangiste afi'rino, umisi gashshooti, umisi budi, yanna kii'raa budi, umisi woxi, womaashshu, umisi danni, umisi uulla hee'reennasi galaamannaate yaate. Hakkuyinni wona yeemmo yannara tonaa sette sittayina lamete akkawaawera diinu woynim Kiristiyaan Hayilaand yinanni gashshooti xa hee'noommo Itophiyu akaale ikkara daye amadi gedensaanni Sidaamu Itophiyu gashshooti akaale ikka giwe ikkikki hakkiichira eino suudi kadote ikkinohura miinjasi, poletikasi, budesi, mayimmasi, balchoomasi horonsi'rakkihanna hakkuyinni demmo minshayisiha muxxe ikkino budesi hunnayiha muxxe ikkino ammanosi duuchare hunnayiha ikkinohura seeda yanna sharramayi keeshshino. Mootoollu yannanni kayise Ihiadegi yanna mootimma geeshsha mulqi'noonniseta umisenni umose gashshatenna woloota dimokiraasetenna mannohomittete qoossubba utuwase qo'late jawanna muxxe lubbote shorramate, horramate, daramatenna mundeete waaga baattanni sharrote aana keeshshitino. Hunda annuwu umise gashshoote Sidaamu afi'rinoha anfoyeti xawoho. Konne gashshoote nafxanyu daye diigi gedensoonni yanna yannatenni umi'ya gashshooti umi'ya umo'ya gashsheemmo utuwimma galeemmo tawo hedonni babbaxxeyo gari sharrantaa keeshshitino. Sharro tini kayinni Dargete eo hanafo hanaffe uurrinsha afidhe Sidaamuno hakka geellacha tugeenna sharramaa keeshshinoyi. Ikkollana kayinni babbaxxeyo korkaatinni hendoyi guma abbitukki gattino. Hakkuyi kawaannino Aadigi giddono Sidaamu addi addi yannara sharramaa keeshshino umisi umosi gashshate. Sharro tini woyte iibbita, woyte qiidda, qiiddaa korkaatino mitto ikkine sharrammoyikki daafira mitu sharramanna mitoho kayi wirri yitino doogonni hunaa gede sokka uynanna godowanna silxaane roorsirihu Sidaamu sharrono ikkaokki gari hunanna umbaa ka'nanni abbinoyi sharrooti. Xibbenna sajjoo diro Sidaamu woyte woyte qoqqowoho sharramino yineemmo. Kayinni በዋናነት xibbenna sajjoo diro qoqqowooti sharrama keeshshinohu sharrama keeshshinohu umosi umisinni gashshatenna Itophiyu giddo taalleenyu gashshooti taaleenyu gashshooti yineemmohu baalanti tenni Itophiyu giddo heedhanno dagoomunna daga mitto ikkite umonsa uminsawi gashshitanno bayiriidi seeri kalaqameenna hakko hatte wodhonni heerate sharramehu ስርዓታት sharramanni keeshshinohu በተለይ ቱና ሆንሴ sottayina lamalu geeshshitinni ህገ መንግስት ጸደቃ ወይናሞ geeshsha ስርዓቱ heerawo gede umosi umosi gashshine ስርዓት heerawo gedeeti sharramehu. Sidaamu sharrammohu alba noosi gashshooti adhameennaati. Alba noo gashshooti doogimale ikkeyo garinni haqqaqqaalame wirame adhameyo daafira hakku higo ee yaanniiti gaarama sharramaa geeshshe umi'ya umo gashsheemmo yaanni. ለዚህ seeda yannara qoqqowo calla yaannikkiki qoqqowo yinoyihu xa tee sai sajjuu diri giddo worroye ofollonni mannu umisi umosi gashshoote ikke mangitte ikke mootimma ikke uurrara gobbayi seeri gari worroyehura qoqqowo yinayina xa mannu alba umisi umosi gashshawo adhami barri jammare umi'ya umo gashsheemmo Itophiyu giddo noo gashshooti soorrami kiiro su'muno soorramiro umi'ya umo gashsheemmo kaayyo dafiroommo yee hatti go'e albi'yati yaanni sharramaa keeshshi. Sharronke seedate xa hee'noommohu wige Sidaamu woga harira albaanniiti ejjeettote sooddiyye qansoye qanchi giddo hee'noommo. Insa kakkalamanni kayise Dargete waro Sidaamu wolaphote sharro kayise Ihaadigi yannano babbaxxeyo manni gobbate giddono ikko gobbate gobbaadi geeshsha lowo geya mundeesi kakkaleyo mundeesi dunteyo Sidaami daga qaccete qaccete geya sharro mundeete daggeyote. Hatte sharro kayinni mitte ilama wolete sayissanna mitte wolete sayissanna daggu. Sidaamu daga wolaphote sharro qinaawinokkinna qinaawino garinni harinsoonni sharrote dhaggeeti. Roorenkanni kayinni Sidaamu wolaphote millimmo SLM Dargete mangiste ledo assitinoti qinaabbino sharro Sidaamu wolaphora baantoonni jawanna hegerera hambannikki dhaggete fooliishshooti. Wolde Amaaneeli udi gobbate gooffi kuni afitto billu anninke alayito di gobbate reenno illete ganneennasi xiyyiite xiyyiite Sidaama hireemmoni yee Sidaamaho ille ba'a hakko Sidaami mimmito mayira fanfanni. ወታደሩ Dargete kadotenna qarru miicote gashshoote tugate babbaxxiteyo daganna dagoomma assayiro yannaarti urde kayise ola olamay no yanna. Urde kayise ola olame konne gashshoote tugate dagansa wolapho abbate Tigirete qarqarira, Oromote qarqarira, wole qarqarira hattono Sidaamu qarqarira jawa wolaphote sharro urdetenni wolqatenni assine hee'noonni sharro. Hakka woteno Sidaamu hattee labbo yanna labbawo sharro sharro. Hakko daafira Wolde Gashshi Wolde Amanueeli massagantawo wolqa kawiinni seeda doogo hadhe yawo dhagge anfoyitenni hadhe qajeelte dagge diina qasse shorrite Sidaama duucha woradda wolaphisiisse keeraancho fushshate geeshsha hakka woteno yanna labbawo diru xa'mawo sharrooti Sidaamu sharrameehu. Urdetenna dikiteetershippetenni kawa dimokiraasete harinsho widira hinge ha'nayiterano Sidaamu hattee labbawo sharro giddora eo yaate. Settayina sasete kawa. Qaalunniha hambanni borronniha qaanganni yinannintenni gede Sidaamu daga mundeensa dunte harissinoti hatte yannara afamishsha afidhino sharramaano massagginotinna sharrantinoti. Sidaamu daga wolaphinatisera kummatenni kiirranni oosose lubbo kakkaltinoti tini sharrote dhagge addintanni garunni maareekkante aantanno ilamara reekkantanno garinni diofoltino. Sidaamu sharro dhagge umose dandiite jawa dhaggeeti. Hakkuyinnino aane kayinni gobboomu deerrino dhaggete amadonna shiqo garinni hattee hakkaanni noo laanfe korkaatinni Sidaamu sharrote dhagge garuyi borreessamenna garuyi qixxaawe kae ilamate sa'ay dino. Hatti anfoyite kayinni Sidaamu sharro xibbunna sajjuu diru diri giddo mannu olamay reyanni diru diru baala kakkalamanni dayino xa'mo diuurritinote. Ashu kaayyoppe danchate laale gakkella sae shama wongo ayiddi. Albi annuwu ejjeetto faale ayyaana, worbimma, baxille, mittimmanna halaale amadde haaroonna baxxitino hattono yanna xa'mitanno sharrote hayyo horonsidhe Sidaamu wedelli umonsa ejjeetto yite su'mite dagansa wolaphinaatira riqimbannikki qeecha fultino. Tini odeessote filme woy dokimeentere filmeno 2010 maarote diri Ellu agani Sidaamu wedellu ejjeetto millimmonni kayise 2012 maarote diri Ellu agani Sidaamu wolapho geeshsha noota lamu diri dhagge hanqaffanno. Mitteenni uurrinummoro malle fulleemmokkiri dino. Wedellootu dandiitu geeshsha usuramaahu usuramanna ganamaahu ganamanna reyannohuno hee'reenna sa'nayi dangoommona lowore baantayi dangoyi sharrooti. Ejjeettote sharro ledo amadante ka'eenti tini sharro dagge dhookkeenna hatte sharro ejjeettote aktiivizime alba higge suffino. Roorenkanni 2013 maarote dirira lowo geeshsha iibbitinohanna Sidaamu dagara daafurise fulawo gede lowo hexxo cu'misiissinoha ikkanna Sidaamu daga baalanti aju jajjabbu rosinohu dureeyyeno ikkito egennaamma mittu shombinni foltannoha labbanno geeshshaati olantayi sharrantayi mittu afiinni coyidhannaati coyidhayi daggeyo la'noommo. Itophiyu dhagge giddo wedellunna rosaano assitino sharro guma laaltukkinni gatte diegentino. Gobbate deerrinni 2010 maarote dirinni daggino soorrorano wedellu albisa qeecha fultino. Sidaamu wedellino yanna yannantenni dagansa wolaphinaati adda ikkara lubbonsa kakkalatenni bikkiweelo waaga baattino. 2010 maarote dirinni fiixaari hawarro Sidaamu wogate hari giddonna Hawaasi quchumi dooggara kalaqantino lame jajjabba ikkitubba. Wogate harira Fichee Cambalaallate ayyaani pirogiraamma hadhanni afantanno. Hawaasi quchumi dooggara kayinni wedellu ejjeetto faaronsanni, qeexaalinsanninna wolootta godo'luwansanni Sidaamaho qoqqowo qoli yitanno huuronsa gotti assite macciishshiishshanno. Xa'mo garaho, eewa garaho, qoqqowo qoli Sidaamaho. Sidaamu xa'mo xa'meenna umo'ya dandoommo yeenna qoqqowo mayra mayra hoolloonni may hooleenna may hooleenna yitanno huuronna wolootta qeexaalu huuro macciishshiishshanno. Ella lame kumenna tonnunni konni hari giddooti. Sidaami daga Ficheete ayyaana ayirrinsanni hee'neennaati lawaae kawaa higgine qeexaa'la didandiitinanni yaanno kaiminni mannu harawo hee'reenna qawwe ganni barri umisi techo geya leellawo. Hakko xissiisse kayissewo wirro manna. Kadote baddalamate heeshsho miinju widoonni, poletiku widoonni, budu widoonni, duucha widoonni nooti cibbante cibbante Sidaamu mannira ayimirosira alee ikkite dhookkaa deerra iillitu gedensaanni baalu fule sharramino yannaati yaate. Roorenka kayi wedellu ejjeettote tadaraajjainohu lowo gede giira ikke sharramino sharrooti. Seedu diri sharro ledo amadantinota sufante dagginota ikkiturono xa dange la'nummoha guma la''ate widoonnino qara assidhe dhookke fultino sharrooti. Gedeni ilama dagge iillitu gedensoonni gobbate deerrinnino sharramate injiitanno poletiku akati hattooha ikki gedensoonni gobbate deerri injo horonsidhe aja ilamankeno roore xa rosuno bilchaatte dagge borreessinanni lifinxeno mimmiti ledo assinanni xaadooshsheno hayyo kalaqqe gashshiyo mannino kayi bashsho facame daganniwayinni dagate xa'mo hunaa keeshsheehu xa hunaakki uurrinshira dayi gedensoonni gashshaanono wedelluno hattono daga aja akkalaati yinanni deerrinni mitto ikkite uminke mootimma safira hasiissanke ayirrinyinke higara hasiisanno su'minke Tophiyu daga giddo wole daganni xe'noommokki garinni woshshamara hasiissanno. Afi'nanni jirono heedhuro tenne gobbata ikkadimmatenni iilline beeqqa hasiissanno. Giddonkeno ikkiro uminkera ikkaore ninke ma'line ninke akati garinni mixi'ne uminke massagganna woyyeewo garinni lophonke alba qole sufira hasiissanno yitawo hedonni ka'e jawa sharrooti assinohu. Wogate harira babbaxxitino xiinxallote borro shiqqeenna assinoonni fiixaari hawarri hasaawinni ejjeettote miilla mereerinni mittu wedellichi jawu masillinna waajja giddo ikke angasi huxidhanna hunkiisi du'namanna tonaa honse honsayina lamala maarote diri kawa umikki yannara Sidaamunnita funge keeshshinoonni xa'mo haru giddo faajjetenni macciishshiishi. ሲዳማ ሕዝብ ትክክለኛ ፍቅር ያላቸው ትክክለኛ ባህል ያላቸው ራስ ወዳድ ያልሆነ ለሌላ ሰው መኖር የሚችሉ ህዝብ ናቸው። ግን 1994 ላይ የተጠየቀ ጥያቄ የክልል ጥያቄ ተመለሰ ወይ ወይ ወደ እናንተ tonaa honse honsayina lamalu maarote dirinni xa'mantino xa'mo xa'minihu gedensaanni hasaamboyi malloye malle uurrinsoyiwino xa huluullantinonke miqilaaltanke yitaati ka'a miqilaalla mamaati huluullama mamaati taata hasaambella tidhinayeti hasaambella ammanammayeti Mitte daga utuwisera yaa utuwisera yaa ofollase lamuri guutasera hasiissanno. Umihunni ayirra hasiissannose ayirrinye afira hasiissannose. Layinki miinja kalaqira hasiissannose. Noosi jiro noosi hornyo noosiha baattote aanano ikko baatto fushshitaworeno ikko babbaxxitewo jiro no baattote aana mannu no utuwisirana hatte horonsira dandaa hasiissannose. Layinki soodo Cambalaallatenni wedellu ejjeetto quchumu dooggaranna sooreessu gudumaalira hedonsanna hasattonsa reqecci assite leellishshu. Wedellu hedonna anfoommo ledonne hee'noommo mittimmate qalloo heedhaankete. Kalaa Dese Daalkehu wedellu duucha xa'mo xa'manni nooha ikkanna tenne badhera qolannori mitturino nookkita xawisatenni wedellu xa'mo dawarate dagate ledo halamme loonsannita buuxisino. Gamba yine hasaambeemmo injaanna injaa dagate injaa dagate horo aannoha ayino magadame kae hoolaawutino. Ayyaanu saihunni layinki soodo kayinni boodu mannootinna ga'labbote wolqa mereero kipho kalaqantinoha ikkanna tini kiphono gaancu widira soorramasenni mannu lubbonna jajju aana gawajjo iillitino. Tenne kiphono lame daga yaano Sidaamunna Wolayittate daga mereero kalaqantino kipho assine gobbatenna kalqete deerrinni Sidaamu su'mi aana diqillo buurate wo'naalloonni. Bomba dituddu. Bomba tuddu ate xoonxanna fuliitu di duratto midaado qassue. Loosi'ne galanke. Ane gatisi Maganu wo'manta coye baalanta heeshshi assara salaametenni birenche dadallammo lallaba. Baattonkera wo'mu manni hee'rawo. Hee'neemmohu mitteenniiti. Umonke dandiineeti, daae bushshu yineeti manna mitteenni hee'nanni hee'noommohu. Kayi hakkoyere Sidaamu ayimmasi xa'maakki gede Sidaama beeshshine xaano kande amadate hasi'noyihura Sidaamu togoore assi yine kalanqi. Hakkoye kalaqamewo aana affininte gede reyinohuno Sidaamaho, qolle xoninohuno Sidaamaho, usurrihuno Sidaamaho. Mimmitonke giwammeemmo gede assine, ku'u ko'ee shiino gede assine, ku'u ko'ee baddaleyo gede assine Sidaamu aana diqillo buurroyinke, diqillo buurre Sidaamu togooho yine nookki su'ma worre Sidaamu aana sa''ate assinoyireetina. Kayi Sidaamu halaale anfummonte gede halaalehona halaalu xawo fuleenna qeelate dandiinoommo. Kalaqantino kipho harunseno gobbannihu haaru xaphoomu ministerchi dokter Abiy Ahimedihu Hawaasi quchumira Sidaamu daga riqiwamaano ledo assino hasaawinni dagate xa'mo bayiriidi seeri yaanno garinni calla dawarantanno gede buuxisino. Hasaawisinnino kayinnilla ki'ne Sidaama ikke, Sidaama ikkitiniro qeelanno'nehu dino yaatenni farci'rino. የክልል ጥያቄ ሲነሳ ከህገ መንግስት ውጭ አይደለም፣ ህገ መንግስታዊ መሰረትን የያዘ ነው። የክልል ጥያቄ እንደተባለው ህገ መንግስታዊ ጥያቄ ነው። ማንም ሊከለክለው አይችልም። ማንም ደግሞ በአዳራሽ አይመልሰውም። ህገ መንግስታዊ ጥያቄ በህገ መንግስታዊ መንገድ ብቻ ነው የሚመለሰው። ተወያዩ፣ ጥያቄያችሁን አምጡ፣ እኛም እንወያይ። ዘላቂ ምላሽ ለእናንተም ለሌላውም እንዲበጅ። ጥያቄያችሁ ይመስለኛል ለእናንተ ብቻ አይደለም፣ ሌላውም ራሱን በራሱ ያስተዳድር ነው። ይሄ እንዴት ይሆናል ብለን እንወያይ፣ እንምከርበትና በጋራ እንወስን። አይሆንም የሚል እምነት የለኝም። ዛሬ ይሆናል ደግሞ እንዳላችሁ ስልጣን የለኝም፣ አልሰጠኝም ህገ መንግስቱ እንደዛ አይነት ስልጣን። ቢሰጠኝ ኖሮ አሁን ፈርሜ ሄድ ነበር፣ ግን አልችልም። እኔ ብላችሁም አይሆንም፣ የእኔ ስራ ስላልሆነ። ሀሳቡን በደንብ ሰምቼዋለሁ፣ ፔኑን ሰምቼዋለሁ። የብዙዎቻችሁ ፍላጎት መሆኑን ተረድቻለሁ፣ ከካድሬዎቹ በስተቀር። ማድረግ የምንችለውን እንደ መንግስት እንዴት እንፍታ የሚለውን ከልብ እንሰራበታለን። አትጠራጠሩ፣ ይሄን ከልብ እንሰራበታለን። እናንተ ግን ሲዳማ ሁኑ። የተውሶ ባህሪ ተው፣ ሲዳማ ሁኑ። ከእናንተ ተርፎ ሌላ የሚያስተምር ባህላችሁን አሳዩን። በተውሶ ባህል ሲዳማ ነን እያላችሁ ከሆነ አይሆንም። እኛ የምናውቀው ሲዳማን ቅድም እንዳልኳችሁ ነው። ሲሾም ሲሽር የሚያቅ፣ ተወያይቶ የሚወስን፣ ማስታረቅ የሚያቅ ሲዳማ ሁኑና የሲዳማን ጥያቄ አንሱ። እናንተ ሲዳማ ሆናችሁ ካነሳችሁ ሊያቆማችሁ የሚችል አይደለም። Xaphoomu ministerchi sokka garinni yanna uyinikkinni eela olluubbatenni hananfe woraddate geeshsha hasaawa assatenni xa'mo wo'ma Sidaami dagata ikkase mitte mittente amaalete minnara wo'ma huuronni kaajjinshe buuxinsoonni. Badooshshunna mommoddo heedhannokki gede wo'munku Sidaami mittimmate ayyaaninni goodamanno gede ejjeettonna gashshootu dagansa waatira uurritino. Sidaamu Sidaami gede mittimmatenni meya labbaahu yinikkinni, rosinohu rosinokkihu yinikkinni, baatto loosire galinohuno daddalaahuno, gashshe noo ayiddino Sidaamu baalu sidaamimmatenni garete babbadamikki, boosote ayiddu babbadamikkinni sidaamimmate sharramino daafira umisi umisi contribution asse kae, umisi kaa'lo asse kae tenne gumara iillara dandiinona. Lame diro lamu diri giddo saino lamu diri giddo Jawa dhaggeeti loonsoyiti yitaati nooe anera. Sidaamimma Sidaamu balchooma Sidaamu bude giddo hanqafe haare harate giggishshinikki affino noowa araaru noowa mittimma noowa macciishshama noowa hayyo noowa halaalu noowa halaale agadha noowa kuni kunirichi baalu sidaamimmate giddo hanqafame harawo. Ejjeettimmate yineemmo woyte kayinni meessi horo meessiricho baala waxxi assine mitte daga wolambinate mitte daga ayirrinye dagate gede gotti yaa balaxisiinse dagate hornyo balaxisiinse lubbote geeshshi kakkalo baatate geya muratate garaati. Aneri gatona daga tini anenni ayirritona yee ka'ate ayyaanaati yaate. Mittimma kayinni mittuno mallaandikkinni mitte ajuujara seedu diri sharro gafa gantawo gede mimmito cu'mine harate. Kuni hakkoyeti hakku hakkoyeti kuni tenne goorooti kuni gashsheho kuni galloho kuni dureessaho kuni buxichoho kuni egennaamaho kuni egenno dafireho yine mallaandikkinni manna baala afasin geeshshinni xiiwe harate ayyaanaati. Maaja 11 2010 maarote dirinni hakkawarihu Sidaamu zoone amaale mini harisino shoolki doyicho doorshi layinki wiinamu songonni Sidaamu daga umose dandiite qoqqowunni tantanantanno gede wo'ma huuronni kaajjishi. Hatte yannarano amaalete mini goofimarchu gumulo sayisihu gedensoonni Sidaamu wogate harira leeltinoti hagiirru ba'latto dagate hasatto quqquxonna mittimma kalqete leellishshino. Honsayina lamalate gede honsayina settete xa'minummo xa'mo gede hasaawinsiro malammiro seemmate giddo maaxie yiniro eeggatena manna shiimare ki'ne deerra diilishroommona yine embayiha ikkiro ewote adhineemmokkita seekkine anfe xa'monke rahote higgawo gede assinanni gede xa'mineemmo. Sidaamu zoone amaale mini shoolki doyicho layinki wiinamu songo Sidaamu daga qoqqowu mangiste ikkite ka'e umise umose gashshitara shiqinohu hasaawu umi Sidaamu zoone amaale mini miillay wo'ma huuroy kaajjino. ወደ ፍቅር ቤት ልጋብዘው ራሴን ሆላን ይዤ አላፍርም ይህንን አውቃለሁ። ወደ ፍቅር ልሂድ ምን እጠብቃለሁ? ሆላንድ ሲዳማ ማጋኖ ካልን ጌታ ይሰማናል ከላይ የታረቅን ለታ ወደ ፍቅር ጉዞ ተያይዞ Xa'mo noowa heedheenna dagano ise ikkite heedheenna ammaraano noolla albaho noolla badawosehu mittimmate. Sidaamu mitto ikke aye yannanni roore konne ajandi aana mittooti ikkinohu. Mitto ikkinohu xeeorichi guuntokkirichi batinyurichi heedheenna hakku baalu tidhamannoehu raga higaoehu gashshooti'ya uurrirooti. Afimala gede ikke adhammohu higierooti. Buxima heedheenna qarru heedheenna konne qarra tidheemma yite ka'e daga hiddaahu umise gashshooti uurrirooti yitaoti mittimmate lexxiteyote yaate. Mittu barri gedensaannino zoonete amaale mini sayisino gumulo woy dagate hasattonna laalaata Wodiidi qoqqowi amaale minira shiqishino. Ejjeettote miillano galturo afale nigassidhanno. Hajo wo'manti yanna uyinikkinni jeefama hasiissanno yaatenni jawa xiiwo assitino. Maaja 12 2010 maarote dirinni borreessantino sokka Maaja 13 2010 maarote dirinni iillitinosihu Wodiidi daga dagoominna manni qoqqowi amaale mini sase aganna roortanno yannara dawaro qolikkinni keeshshasi wedellu ejjeetto giddo jawa hanqo kalaqqino. Ejjeettote miillano dagansa horora babbaxxino caalira ofolte torbitanninna ma'litanni gashshootu ledono sumuu yite qaafansa kaajjishshe suffino. Wodiidi daga dagoominna manni qoqqowi amaale mini harisino ontikki doyicho shoolki diri loosu yanna settikki uurrinshu songonni Birra 23 2011 maarote dirinni Sidaamu xa'mo dagate muronni gumulantona yee raga worinoha ikkirono doorshu boordera dagate gumulo qixxeessitanno gede xa'mitanno borro sonkoonnihu kayinni Bocaasa 12 2011 maarote dirinniiti. Sase lamala gedensaanni yaateeti. ሲዳማ ብሔር የክልል ጥያቄ ለዚህ ለክልሉ ምክር ቤት የቀረበው በፌዴራል ሕገ መንግስት በአንቀጽ 47 ንዑስ አንቀጽ 2 እና በንዑስ አንቀጽ 3 ሀ መሰረትና በተሻሻለው በደቡብ ብሔሮች ብሔረሰቦች ህዝቦች ክልል ህገ መንግስት አንቀጽ 39 ንዑስ አንቀጽ 5 እና አንቀጽ 6 ሀ መሰረት ነው። በመቀናጀት በህገ መንግስቱ መሰረት የሚፈጸም መሆኑን ያው ምክር ቤቱ እንዲገነዘበው የሚል ሀሳብ ነው በዚህ በኩል ያለኝ። Wodiidi qoqqowi amaale mini doorshu boordera wiinamunni sokkote borro qixxeessanno gede ejjeettonna gashshootu jawa xiiwo assitino. Mitto mittonka loosamanno loosono dagate mucci assine xawinsanni. Dagate gumulo qixxeessitanno gede doorshu boordera borreessinoonni borrono ejjeettote miillanni zoonete amaale mini songaafichinni hattono Wodiidi qoqqowinna zoonete gashshootu bissanni dukkisante dargase iillate dandiitino. Sidaamu xa'mono seeda dirra gedensaanni faajetenni mitto deerra gotti yaateno dandiitu. Jawanna seeda yanna adhitino Sidaami daga roorenka mittimmatenni hanqaffino sharro kawiichinni hanaffanno. Dagate muro woy riferendeme rakkoonke. Sidaamunniti qoqqowunni tantanamate xa'mo Wodiidi qoqqowira calla ikkikkinni gobbate poletiki giddo jawa xiiwo kalaqqino. Qoqqowunna gobboomu deerrinni harinsanni uurrinshatenna mootimmate gambooshshuwanni Sidaamu xa'mo hala'ladunni ka'e hasaawantanni keeshshitino. Mite mite gobbate qooxeessubbara heedhanno gaamubba Sidaamu xa'mo huluullote illenni daa''attino. Mitootu kayinni Sidaamu umisinni umosi gashsha dinosi yitanno hedo amaddino. Tenne dagate xa'mo wodaninsanni irkissinorino haammatte afantanno. የሲዳማ ጥያቄ ግልጽና የታወቀ ነው። ይሄ ደግሞ ታሪካዊ መሰረት ያለው መስፈርቶችን የሚያሟላ እንዲሁም ደግሞ በሕገ መንግስቱ የተቀመጠ ነው። መንግስት ሕገ መንግስቱን እንዲያከብር ከፈለጋችሁ እናንተም እኛም ሕገ መንግስቱን መከተል አለብን። ጥያቄያችሁን አርቲኩሌት አድርጉት። አሁን እንደገፋችሁት ሂዱበት። ሕገ መንግስቷን ዘነፍ ሳትሉ ሕገ መንግስቱን ፕሮሲጀር በመቀጠል መግፋት ነው ያለባችሁ። እንደኔ ምክር ሕገ መንግስቱ የእናንተ ትልቁ ዌፐን ነው። ትልቁ መሳሪያችሁ ሕገ መንግስት ነው። ጥያቄውን ደግሞ ስታቀርቡት ሰላማዊ በሆነ ፍትሃዊ በሆነ ለእናንተ ብቻ ሳይሆን ለጎረቤታችሁ ለወንድሞቻችሁም ባሰበ ለሀገርም ባሰበ መልኩ መሆን አለበት። Yannate tekinolojenni dagoomittete tuqu xaadooshshinni woy sooshaal miidiyunni caalinsaranna addi addi basera ofolte torbatenni ejjeettote miilla xiiwonsa kaajjishshe suffino. Hasaabete bayirreenyinna halaalu bayirroonye albisse ka'eeti tini ejjeetto sharranta dagginohu. Tenne assitaawote baalanka hanqaffe ka'e amuwa annuwa gashshoote yinikki mitteenni xiimbaayiwa xiibbanni irkissaayiwa irkissanni abbite ka'eeti konne gafo gafa iillishshanni noohu yaate. Kalqe horonsidhawo miidiyu aksesuba harunsidhe alame alame Sidaamu guddaye unetim taaleenyu sharrooti Sidaamu sharro Sidaamu sharro macciishsha hongiro Sidaamu xa'mo qola hongiro taragaaggaeo Itophiyu keeraa'meo Itophiyu heera dandaanno yitawo bikkinni kalqe ginizaabe afidhawo gede assate sharro assitino yaate. Ejjeetto tenne sharronni ka'e Lame kumenna tonaa mitto Bocaasu agani jeefora kayinni wo'ma Sidaama dadillissino ikkito kalaqantu. Miinju handaari fullahaancho Dokter Wolassa Lawisoha Boole horophillu fooliishshi'rannowiinni haa'rate Addis Ababu quchuma mittimmatenni hadhanni noori ontu ejjeettote miilla hedeweelcho kaameelu danonni lubbantu. Sharramaanchu Dokter Wolassi Lawwisonni massagantanno gaamo dukkisse ha'rate Hawaasinni Addis Ababa hadhanni heedhe techo soodo Oromiyu qoqqowira Kuyyaro yinanniwa hedeweelcho kaameelu danonni lubbantinno wedellu ejjeetto roduuwinkera macciishshaminonkeha jawa dadille xawinseemmo. Fiixu firinsara, baxillaanonsaranna wo'ma Sidaamu dagara shesho halchineemmo. Sidaamu Televizhiine Pirogiraame. barra murre kullonke yitanno millimmo aantino sharrote fooliishshooti. Referendemete barra murronke xa poletiku qaali ikkewonke hayyote qaalino ikkewonke xa hasi'neemmohu maati barraho referendemete barra hasi'neemmo yaate. Tini Sidaamu wolaphora sharrantanno goofimarchi ilamaati. Wolaphinokki Sidaama dagganno ilamara diragisiinseemmo. Bushshano hayissichono amande e'noonni qaalu gondoorooti. Sidaamu daga mereero kalaqantino mittimmanna hexxote murci'raanchimma hinxidhannokki gede ejjeetto gashshootunna gobbate geerri mashalaqqe soorridhanninna malantanni qaaffanno. Hananfoonniti keeraancho sharro kaajjite sufantino. Doorshu boorde dagate muro harinsanni barra xawisa hoogasenni gobbate deerrinni ayimmatenna tantanote hajo xiinxallitanno komishiine uurrasenninna Sidaamu xa'mono komishiinete gumulonni hanqafantanno yitanno mashalaqqe fulasenni Sidaamu daga giddo jawa huluullo kalaqantu. Ammajje tonaa shoole lame kumenna tonaa mitto maarote dirinni bayiriidi seeri qoossonke ayirrito yaanno massagooshshinni miiliyoonnatenni kiirranniti Sidaamu daga shiimunni jawu geeshsha Hawaasi quchumira harissinohu maala'lisannohu keeru diri qoqqowunni tantanamate xa'mo wo'munku Sidaamita ikkase kalqete dagoomira reqecci assite leellishshino. ይህ እንዲሆን ያደረገው በዋናነት በሀገር ደረጃ የተጎናጸፍነው ለውጥ መሆኑ ይታወሳል። ይህንን ይህንን ለውጥ የማስቀጠል ኃላፊነት የሁላችንም መሆኑ ሊታወቅ ይገባል። Dotteessa mittunni lame kumenna tonaa mitto maarote dirinni dhaggete giddo umikki yannara meyaati calla beeqqitinoha keeru dira furra gaado woy yakka harinsoonni. Kunino Sidaami wolaphinaati sharro giddo meyaati dugugguru miqicho ikkase sharrono amannita beettonnitanna qarichonnita ikkase xawu xawaabbaho leellishshino ikkitooti. Sidaama! Sidaama! Huuronke ayirrito! Huuronke ayirrito! Xa'monke higgo! Meyaati taaloho taaloho taaloho. Meyaati qacce qollaaseri dino ilte taaloho dancha beetto ilte taaloho sharrante taaloho loosse taaloho lossite taaloho xaaffe taaloho nadda'e taaloho lophitino makiina nadda'e shufire ikkitino jawa mageeshshita ilte bayidhe lossite xabarrise lossi wote makiina nadda'aata ikkite halaalese fulte gudumaale huuccidhe halaalunni fushshite meyaati taaloho ane ledo atee ledo. Tini meyaate minira hige ati ani kayi labbaaho ani kayi fule abbeemmo yinayiri heerikkinni meyaati mitteenni hadhe mitteenni uurrite badheenni no loosaari loosanna federaalete darajju silxaane noonsarino hakkurino kaa'laa widoonni kaa'lanna mittimmanke leellinshanni mitteenni uurrine abbinoommo yee hedeemmo. Sidaamu xa'mo harunsite batinye zoonna qoqqowo ikkate xa'monsa shiqishiransanni dagate gumulonni jeefantinoti Sidaamu xa'mono poletiku gumulo agadhate widira reekkantino. Konni kaiminnino hatte yannara qoqqowo massaggannoti Deihideninna gobboomunniti Ihaadegi uurrinsha mereerimanna loosu gumulsiisaano komite babbaxxitino gumulo sayissanno yannara mito woyte hagiirru wole woyte kayinni dadillunna hanqu Sidaami baattora kalaqamanno. Qoqqowo adhitinoe yini kubbini xaano qoqqowo uyine'nena Federaalete hadhe noo gashshaanonke daggukkinni hakko gudde gumulte ka'eona Sidaama hagiidhineenna anfummote gede gudumaale fulle katamaho doyine adhinoommo qoqqowo yine hagiirrenke leellinshoommo xawinshoommo katamu giddona. Sidaamu ejjeetto xa'mo dawarantukki keeshshasenni babbaxxino gaado harisate gadadantino. Qoqqowo massagganno Deideni uurrinsha aana jawa hettishshu battala harissino. Dagate xa'mo dawartannokki uurrinsha horo dafidhino yaanno uminni bayiriidi seeri xa'mo keeraancho doogonni calla dawarantanno gede Sidaamu ejjeetto gobbate geerrinna gashshootu ledo qinaabbe sooreessu gudumaalinni kayise eela mittu mittunku gudumaalira malunna amaalete battala qixxaabbanno gede injo kalaqqino. Kunino macciishshama, ayirrisamanna mittimma dhaabbattanno gede assino. Ejjeetto ati mayira woshshitto? Gobbate geerrano gosano. Afona ninke kayinni badheenge sharramma hee'noommo gashshootu gashshootu gede la''ao deerri hee'raana gashshooteno tenne xa'mokki mamira iillisheworo xa'mite sharramaa noohe manni albaa hige gashshooteho massagaa manni no konne manna badhekkiiti yite seemmakki giddo eessite maassi'rattora somattora. Gobbate giddo kalaqantinoti addi addi poletiku hembeelle albi Hiddaasete kofatto loosu harisaanchi Injiner Simmenyew Beqqelehu lubbama hattono gobbate olantote wolqa qaru Itaamaazhoore Shume Sa'aare Mokkonninihunna Amaaru qoqqowi pirezidaantichinna massagaano lubbamansa hattono mootimma finqilate assinoonni millimmo Sidaamu xa'mo aana yannatenni dawarantannokki gede umise xiiwo kalaqqino. Sidaamu xa'mo wolootu xa'mo gede xiinxallotenni la''ama hasiissannose yitanno hedonni xiinxallo assidhanno gaamo uminsa baajeete gaante lame higge Sidaami gashshooti waalcho qorri qorri assiturono dagasi mittimmanni aggaxxinohu zoonete gashshooti kayinni dee'ni yaatenni badhera qolino. Ikkollana xa'mo dawarantukkinni keeshshasenni doorshu boordeno dagate gumulo harinsanni barra murte kula hoogasenni Sidaami ejjeetto wole sharrote waalcho fantino. Murci'ri yaanno uminni Maaja tonaamitto lame kumenna tonaamitto maarote dirinni tonamitto tonamitto tonaamittunni Sidaamu umisi qoqqowo umisinni lallaphanno gede gumultanno hedora iillitino. Tini hedo kayinni galtanninna hossanni gashshootunna ejjeettote mereero foonqenna huluullo kalaqqukkinni digattino. Dagate cinca gooffino yannara Maaja honse lame kumenna tonaamitto maarote dirinni Gobboomu Doorshu Boorde Sidaamu daga qoqqowu xa'mora dagate gumulo harisate balaxote qixxaawo hanafase faajje assitu. Wodiidi qoqqowi mangisteno doorshu boorde sayissino gumulo adhite qeechase fultannota buuxissu. Hawaasi sooreessu gudumaalira gamba yitinori Sidaamu ejjeetto kayinni mittu coyinni sumuu yitino. Tonaamitto tonaamitto tonaamittunni hanafe Sidaamu qoqqowoho yitanno hedonni. Tenne hedono baandiira sutatenninna babbaxxitino dargubbara taappeelluwa qasatenni leellishshino. Tonaamitto tonaamitto tonaamittunni soodimaroho Sidaamu qoqqowo lallambanni hajo aana hasaawate sooreessa gudumaale tintanno wedellinna ga'labbote bissa mereero kipho kalaqantu. Kalaqantino kiphonni Hawaasi quchumira hanafamino gaanci wolootta Sidaami qooxeessubbarano taraawatenni mannu lubbonna jajju aana gawajjo iillitino. Gaancunni iillitino gawajjo ittisate, gawajjantinore jawaachishatenna irkisate Sidaami keere, ga'labbonna su'ma alba noowa qolate seeda yanna xa'mino. Konni korkaatinnino sharro massagginori albisa ejjeettote miilla mitu usurantino, mitootu kayinni daramate gadadantino. Gashshootu aana afantanno Sidaamu ilama ikkitino massagaano aanano jawa xiiwo iillitino. Mitootuno loosinsa basenni shorramate dandiitino. Mitootu kayinni xaa geeshsha usuru mine afantanno. Xa mitu mitu manni tenne yannara tini xa'mo ka'enna konne tenne xa'mo tayxe xiimbeemmo woyte tini xa'mo duuchu manni mitu lubbosi hoogiho, mitu macharaarinoho, mitu annasi, mitu rodoosi, mitu oososi hoogiho sharrooti tini sharro. Xa mannu mite mite yannara afi gede coyi'raa woyte madiissaanke lede madiissaanke. Tayxe assinoyi millimillo wedellu assino millimillo iima diqillo buurara kubbe ka'a woyte madiissaanke lede. Xa kalaqaminorichi kalaqama dihasiissaareeti kalaqaminorichi macarrashaho daye kayi degmo diru giddo assinoyi sharro annuwate eeggooti yineemmohu duuchu annuwa eeggooti. Umise qoqqowo umisenni lallaphite afi'rate injo nookki akati kalaqamasinni Sidaami daga albase doorshu boorde gumulo widira qo'litino. Doorshu boordeno Sidaamu daga qoqqowunni tantanamate xa'mora Bocaasa 3 2012 maarote dirinni dagate gumulo harisate umikki barra xawisse Hawaasi quchuma lainohunni kayinni huluullissanno hedo wortino. Tinino seeda yannara sharransiissino hedo ikkite sa'ino. Referendeme ikkitawo yitawota insa hakkoye canco gatisatella yitinona yitu bissa wodanii mudhite yitinoha dilawannoe. Konne yeemmo korkaati referendeme hara gufisannore duucha roqqooti wortinonke. Doorshu boorde Referendeme harinsara alba Hawaasi quchumiranna Sidaami giddo hee'ranno manni hajono lainohunni higge fulto yite balaxxe balaxote wortu. Tini yaatto Hawaasi quchumi ayeeho yinanni xa'mo abba. Referendeme harinsayihano ikkiro referendeme harinsayihu hiikkii kawiraati yitawotino xa'mo shiqqu. Lawishshu gede xa'mirino Sidaami gashshooti amaale mineeti, Sidaami zoone amaale mineeti yite tirtu. Sidaami zoone amaale mini danna afi'rino. Hawaasi quchumi Sidaami zoone amaale mini woroonni di-ikkino hatte yannara galanno. Baxxitino higge fultanno yaa mayyaate? Xaano Sidaami annimma qiqqishe adhate hajooti. Higgetenni baxxitino wodho worre Sidaamira woshshamaokki gede assinanni qoosso yorre kajjeellanniiti. Konne quchuma Sidaami wayi fance wole hoongiro federaalete woshshamawo gede assate hasattooti badhee nooti leeltawonketi. Tini ikkitara didandiitanno. Hawaasi quchumi Bahiridaarete baxxaarimmayi no, Adaama baxxaarimmayi no, Meqele baxxaarimmayi no. Quchumu gashshooteetilla. Konni qoqqobbara baxxitino higge fultinona hattoo quchummara baxxitino higge hakko fultinokki geeshsha koyeno fultanno mikiniyaati maati? Tophiyu higgeninna Sidaami qoqqowi fushshirawo higge garilla galawo ikkina hakkuyi gobbaanni Hawaasi quchumi umisi garinni wole quchumma galtawo wodho garii wodhella galawo ikkina baxxitewo higge fultaati dino yitawotenni heewisamo. Tenneno hasaambe lowo geya hasaamboyina kayi fultara hendoyi higge Hawaasi quchumi woshshamawo Sidaamiraati yitawo garii fulte gooffawo gedeeti assinoyihu goofimarcho. Sayikkita huuro uraahu referendeme xa'miriho Sidaamaho. Huuro uraahu ayeeti yitawotino faattara dandiitawo hedooti yannate dagginoti. Kunni gobbaanni referendeme harinsayiha ikkiro hattee harisateno lamalayina onte miiliine ikkawo geeshshi bajeete hasidhu doorshu boorde. Tenne bajeeteno umi qara qoqqowu mangiste uytaa yine hendi, uyneemmo yitinorinni coyibba galcha hasidhuti diuyneemmo. Aye woxinni qoqqowu daga hasidhaokkire loonsay. Qoqqowu birri diqoqqowu dagaho. Kuni kayi dihajo Sidaami dagate. Isenni qoqqowu daga wole gattinoti dibaxxino. Kuyi daafira woxinke tenne banxoyekki hajo iima dosanno yitawotano wole roqqooti abbiteyonkehu qaageemmo. Lubbote waaga baantoonniti, duuchu manni kakkalaminoti xibbunna sajjuu diri Sidaamunniti umisinni umosi gashshate xa'mo dagate muronni gumulantanno gede Bocaasa tonne 2012 maarote dirira wirro barra murroonni. De l'engouement des Sidama. Sidama people. Polls opened on Tuesday for Ethiopia's Sidama people to vote on self-determination. Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed has congratulated voters who took part in the referendum held in what is known as the Sidama zone in southern Ethiopia. Sidaamu daga kolishshu wayinni cirrete geeshsha konni garinniiti huurose uytara hashshunni honse saate hanaffe dirase amadde noohu yaate. La'nanninte gede qaaqqo amaxxiteotino ledo heedhanna qaaqqunni jawu geeshsha roorenka doora dandaannohu kaardesi amaxxe hashshunni lamala saate hanafe xaa geeshsha uurreeti agadhe noohu. Xa hashshihunni tonne saateeti. Qiniiteennino guraannino batinye dooraano Sidaamu daga qoqqowu xa'mo dagate gumulora huuronsa aate konni garinni qixxaabbe afantanno. Salfe amadisiisateno lowonta qarrino garaati la''ate dandiinoommohu. 5,000 ale ikkitino dagaati kawiicho te konni doorshu mereershira calla borreessantehu. Ani tee saate gute qaaqqo'ya adhe daammohu dassi yeennae yeemmare hawe hagiirru wo'mantenni dassi yeennae. Lowo geeshshaati dassi yiinoehu mayira bayira asse Magano galaxxeemma. Konni mittu diri giddo kageeshshi soorro daate daga mitto ikkitino daafooti. Tenne aantete seeda seedi seeda yannarano ledonkenni baxxa dihasiissanno yitaati no. Sidaami dagara heedhaeti sokka mittimmanke Mittimmanke aye woyteno mittimmanke babbadaarichi heeraakki gede Xa'mose aana, sharrose aana, dhaggese aana komene ikkiteewoti mitte hedo aana iillino. Jawuno xa'mittoro, shiimano xa'mittoro, meyaa labbaa xa'mittoro, sharramawa xa'mittoro, loosire gallowa xa'mittoro Sidaamu xa'mo aana egenno noose. Annu annunku ma yanna sharramayi nooro, maa sharramayi nooro bade afino. Afa calla ikkikki mittu alaamira uurrinotano bade afino. Reyaammo geeshsha ani noosicha goofa geeshsha yaanno mannaati kalaqammo. Tini mitte qeelle mittimmate yaate wolu gari xawinsayihu. Dagate gumulo harinsihu gedensaanni doorshu boorde xaphooma guma dagate xawissuhunni sa'u seeda agannara Wodiidi qoqqowi amaale mini IFEDERI bayiriidi seeri garinni Sidaami dagara biilloonye sayise uyikkinni keeshshino. Ella tonaa mitto lame kumenna tonaa lame maarote dirinni Wodiidi daga dagoominna manni qoqqowi amaale mini harisino ontikki doyicho ontikki diri loosu yanna layinki wiinamu songonni Sidaamu daga qoqqowu mootimma biilloonye sayise aate dandiino. የደቡብ ብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ምክር ቤት ዛሬ ሰኔ 11 ቀን 2012 ዓ.ም ባካሄደው አምስተኛ ዙር አምስተኛ ዓመት የሥራ ዘመን ሁለተኛ አስቸኳይ ጉባኤ የሕገ መንግሥታዊ ሥልጣን ርክክብ መከናወኑን ወስኗል። ሰኔ 11 ቀን 2012 ዓ.ም ሐዋሳ፣ ሄለን ደበበ የደቡብ ብሔር ብሔረሰቦች ሕዝቦች ክልል ምክር ቤት አፈ ጉባኤ። አመሰግናለሁ። Sidaami wolaphote sharro daafira kakkalantu maate hubbile baallichi worawaho kayisse mayra dikka techo barri geeshsha noota halaale eqqira hasiissa shiidhewa maate reyo ani yine jawaachinshansara hasiisa afamishsha une gashshootu deerri madaancho madiro ani yinara hasiisa usurantewa maate eewanni Sidaamu wolaphoraati usurantinoona yine hura hasiissa babbaxxewo korkaatinni billaallewa manna gamba assa hasiissa. Mangiste ikki mootimma adhi kuni manna hiikkaraati hiikka mararaati yaannohu ayidde kuni manni hattee mittimmansanni lophote aana buximate aana soorro abbate mayi dhagge loosaraati yee macca kayise agari manninke taaga qoqqowu adhate leellishi mittimma baati waaga konni gedensaa lophotenna buxima qeelate assinanni sharro widira macca kayise hakkuyi aana olama hakkuyi aana gaarama harancho anna giddo buximate diro ajishate woyim buximate ledo sayinsa yanna haransate baalunku mitte uurra hasiissawo yanna alba agadhitawo yee dandiinayikkireeti yinayire dandiine leellinshoommohura konni ka'a agarankeho dandiinayi coyetilla dandiinayi coye ደግሞ ልማትete gobba dambete lossate hattee aana loosatella mittimmanke amante isi konneeti kuni kabaanniti hakku ka'aanni dayino yine gosoomimmate babbadummommokkinni Sidaama lossate Sidaama jawa assate Sidaama koye ollollire calla adha qoqqowo ikkikkinni olaa qoqqowo ikka hasiissaasina. Sidaamu kayi mitto ikke macciishshiyo daafira huluullisara wo'naalahuno wo'naalanna huluullammayiri kayi digarahona daafuri'ne diba'annona daafuro'ne hunnammora ninkeno daafurraa dihee'noommona ledo guma la'neemmona cincella tenne yanna ikkahona togo ikkahona kageya iillinshoommona taata odoo uunanna wedellinkeno tenne doonni hayilente ani konne diro 2012 maarote diro leellishiyo akati dhaggenni bire xiiwe sharramitino garaho xa ge'e laitino gara kunni gari yanna bade afe sharrammayi barra xiiwe sharrame gobba gale cancame xa kayinni hayyote hasaambe adhinayi yanna daggewotana hatte gari afe hadhaano gari garahona yee agare guma kulleemmoha la'anni ga'a embara ha'nayi doogono afanni macciishshe agareenna coommaa guma Ayirrinyu ledo adhinoommona. Gadadu giddoonni daggino ilama wedellu ejjeettonna gobbate geerri biilloonyensa waxxe assite agurte dagate horora uurritinori murcidhino massagaano wolaphote qolchansho qeelletenni jeefissu. Sidaamu aantetenni wole wolaphora sharramanno. Buxima qeelatenni lophosinna durimmasi buuxisiisirate sharro. Hayyonna halaale xaate hanni fokki hanni fanfanami xaate hanni okki wolaphitto kawa yarro hanni morki morkama gattona kai looso qorgi simakki fincito gocca qaltoonkehe shetootto halahe taagaakki qeegaanchi ajiifatoonkehe buxima sakaalte tayissu mini tima jawaati loosoho muri fulte sima muri muri sima muri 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 sima muri muri sima muri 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 sima. የክልል ጥያቄ ተመለሰ ወይ? Mangiste ikki mootimma adhi kuni manna hiikkaraati hiikka mararaati yaannohu Wole hoongiro federaalete woshshamaa gede assate hasattooti badhee nooti. Ilte taaloho, sharrante taaloho, loosse taaloho, lossite taaloho, xaaffe taaloho. Dandiinayikkireeti yinayire dandiine leellinshoommohura konni ka'a agaraankeho dandiinayi coyeetilla. Kayi Sidaamu ninke umonke gashshinoommo mangiste jawa ikkinoommota mulenni anfeemmo. Wo'ma huuroy kaajjeyo. Bayiriidi seera yaa mayyaate? Federaalete qoqqowi bayiriidi seeri aaninni adhinoonni babbaxxitino qoqqowubba giddo mitto woy lame afoo muliissiniha ikkiro sayikkihunni kayinni Amaaru afoonna Sidaamu afoo qote qoteho wore lamunku taalo loosu afoo ikkaa gede yaannoha woreo mannu umu misilaooti yaate. Loosu afoo ikki geeshsha diowaantete afooti, owaantete afii wolu yaa mayyaate? Sidaamu daga biilloonyise ba'annimmatenni galaawo yaate. Biilloonyu aliidihu ayinniho Sidaamu daga. Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma bayiriidi seeri seera fushshaahu, seera tiraahu, seera jeefisiisaahu noosi. Bayiriidi seeri aana worroye baandiira umose gobba fushshine mito mitowa quchumu giddo buurranna la'nayina. Zoonetenni, woradunni, olluu gashshaanonni tantanantinota calla wore sa'a. Taqa e'naa ikki yoominna uurriteo konninni. Higge fushshaahu hoogi geeshsha ise zoone magee geya dhuka afidhinote? Dhuka hakkeeshsha dafidhino.